Qeqertap uuma nunatta Canadallu akornanniittup tartupaluup ukiorpassuarni assortuussutaasimasup eqqissisimasumik aaqqiivigineqarnissaa Danmarkip Canadallu kissaatigaat. It may not be a problem now, but unresolved. Imaassinnaavoq ajornartorsiutaanngitsoq, kisiannili aaqqiissuteqarfigineqarnikuunngilaq. Sineriak tamakkiusavillugu meeqqat atuarfianni atuartut annerit ullumi naggammik atuarnerat pillugu aamma takusaqarumaarpugut. Naggammik Qanorooq aallakaatinngikkaluarlugu tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Una 1 koruuni, tassa Qeqqata Kommuniata Kangerlussuup mittarfiata pisiarinissaanut akiliutigerusutaa. Tassami Kangerlussuup piujuaannarnissaa anguniarlugu Qeqqata Kommunia aktieselskabimik pilersitsinissaa kommunalbestyrelsimi akuerineqarpoq. Naalakkersuisut Kangerlussuaq mittarfissuartut atorunnaarsinniarpassuk Qeqqata Kommuniata Naalakkersuisut piginneqataarusuppata suleqatiseraat. Taamaanngippalli tassa mittarfik 1 koruunilerlugu Naalakkersuisunit pisiarerusuppaat. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi Kangaamiuni ippassaq ataatsimiillutik piginneqatigiiffik A/S Arctic Circle Trafficimik atserpaat. Aktieselskabimik pilersitsiniarnitsinnut pissutaanerpaavoq Kangerlussuup mittarfiata piuinnarnissaa ingerlaannarnissaalu kissaatigigatsigu. Aktieselskabimik pilersitsinngikkunik Kangerlussuup atorunnaarneratigut takornariaqarnikkut aningaasaqarnikkullu Qeqqata Kommunia annaasaqarnissaa ernummatigaat. Nuna tamakkerlugu politikerinninngaanniit Kangerlussuaq atorunnaarniarneqassappat taava taassuma selskabip Kangerlussuaq pisiarinissaanik Naalakkersuisunut isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Mittarfiliornissamut tunngatillugu nalunaarusiami ilaatigut allaqqavoq Kangerlussuaq heliportiinnanngortinneqassasoq imaluunniit 1500 meterisut takissusilerlugu atorneqassasoq. Tamanna piviusorsiortuunngitsoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Ullumikkut nunatsinni helikopterit atorunnaariartorneqarneranni kialuunniit takusinnaavaa heliportinneqarpat taava. Tissinaraluarporluunniit atorfissaqanngilaq kina helikoptererluni Kangerlussualiassagami imaluunniit 1500 meterinnanngortinneqassappat taava takornariaqarneq Qeqqata Kommuniani unittuulluni unittuussaaq. Takornariat Kangerlussuarmiit umiarsuarlutik sineriammut ingerlaqqittartut 12.000-iusartut annaaneqartussaammata Qeqqata Kommunianit Kangerlussuup mittarfissuartut ingerlaannarnissaa kissaatigaat. Kangerlussuup Qeqqata Kommunianit tiguneqarnissaa kommunimit anguniagaavoq. Namminersorlutik Oqartussat piginneqataalernissaat kissaatigaat tamannalu soqutiginngikkunikku Kangerlussuaq 1 kronilerlugu selskabimit pisiarerusuppaat. Piginneqataanissamut soqutiginninngippata taava uagut neqeroorutiginiarparput 1 kronerlugu Kangerlussuup mittarfiata pisiarineqarnissaa. Tassami Namminersorlutik Oqartussanninngaanniit mittarfik atorumaneqanngippat taava 1 kronimik akisunerunissaa pisariaqarsorinngilarput. Qeqqata Kommuniata pilersaarutitik qanoq piviusorsiortiginersut apeqqutigigatsinni borgmesteri qularutissaqanngilaq. Piviusorsiortuummat aatsaat taamatut siunnersuuteqarpugut, piviusorsiortuunngitsunik uagut siunnersuuteqarneq ajorpugut. Kangerlussuup Qeqqata Kommunianit 1 kronilerlugu pisiarineqarsinnaanera ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu Naalakkersuisup akisinnaanngikkallarpaa. Taannartaa uani maannakkorpiaq akisinnaanngilara, tassami Naalakkersuisuni taanna oqaluuserineqaqqaartariaqartussaasoq. Taamaattoq Kangerlussuup piujuaannarnissaanik Qeqqata Kommunia suliniuteqalissamaarnera Naalakkersuisumit tigulluarneqarpoq. Isumaqarpunga ajunngilluinnaqqissaartoq, tassami Naalakkersuisuni isumaqarpugut ajornanngippat suliassaqarfiit ingerlatsiviillu assigiinngitsut kommunip nammineq pisinnaasarisami iluani soqutigisamilu iluani tigullugit ineriartornissaanut nammineerlutik pilersaarisiorlutillu inerisaanissaminnut periarfissiisinissaa taanna tamatsinninngaanniit kissaatiginarnerpaarpaajusoq. Tassa qitiusuminngaanniit ingerlatsineq, qimakkiartorneq Terneqarsinnaapput qimakkiartorlugu taava ajornanngippat namminerisamik kommunimi ineriartortitsisinnaaneq taanna aqullugu ingerlallugulu suliarisinnaagaanni assukulukuluuq isumaqarpunga pitsaasuusoq aamma taamaammat uagut Naalakkersuisuninngaanniit tassina tapersersuilluta suleqataanissarput uanga naalakkersuisutut inuttut namminneq assut soqutigivara aamma qilanaarpunga piffissami aggersumi oqaloqatigiinnissaa taakku Qeqqata Kommuniarmiit. Qulequtarisatsinnut Canadap aamma kunngeqarfiup Danmarkip nunataasa akornanni killilersuinissamit matumani tartupaluk ilanngullugu suleqatigiissitamik pilersitsilluni nalunaaruteqartoqaqqammerpoq. Tartupalerngussaanerup ukiorpassuarni assortuussutaasimasup eqqissisimasumik aaqqiivigineqarnissaa Danmarkip Canadallu kissaatigaat. And I think we could use this as a kind of a Ilulissani nalunaarutip qulinngortorsiorluni maani Ilulissani ataatsimiinnermi Issittumi naalagaaffiit aporaannatik suleqatigiittarnissaat anersaajuvoq. Qeqertarli tassa tartupaluk nunatta Canadallu akornanni ikermiittoq kikkunnit pigineqassanersoq ukiorpassuarni assortuussutaavoq. Canadali aamma kunngeqarfik Danmark nunat akornanni killilersuinissamik aamma tartupaluk ilanngullugu suleqatigiissitamik pilersitsillutik nalunaaruteqarput. Tartupaluullu isumaqatigiiffiusumik aaqqiivigineqarnissaa danskit nunanut allanut ministeriata neriuuteqarfigaa. Jamen, man kan sige det på den måde, at man kan jo ikke vide, hvad der sker i fremtiden. Og det er jo Siunissami susoqassanersoq naluarput, isumaqatiginngissutilli isumaqatiginngerujussuataalinnginnerini aaqqiissuteqarfiginissaat ilaatigut ajornannginnerusarpoq. Taamaattumik suliat piffissaagallartillugu aaqqiivigineqartarnissaat isumassarsiatsialaavoq. Naak tartupaluk inoqanngikkaluartoq Danmarkip Canadallu 1930-kkunnili isumaqatiginngissutigisarpaat. Suleqatigiissitamilli pilersitsinikkut Issittumi naalagaaffiit toqqissisimasumik aaqqiissuteqartarnissaannut tartupaluk assersuutaasinnaavoq. Det er jo et eksempel på, at man lægger hovederne i blød. Eqqarsarluarluni eqqissisimasumik qanilaartumillu aaqqiissuteqarniarnermut tamanna assersuutissaalluarpoq. Tartupalulerngussaanneq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip nalunngilluarpaa. Suleqatigiissitamillu pilersitsineq neriulluarfigalugu Radioavisimut maajip 23-ni oqarpoq. Suliaq aallarteqqinneqalerput aammalu soorunami naatsorsuutiginarpoq nunat ukua pineqartut suleqatigiinnerisa nukittorsartuarnerisigut aamma aaqqiissutissat pitsaasut tassani anguneqarsinnaasut. Danskit aamma nunatta nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisui suleqatigiilluarnissamik neriuuteqartut assigalugit Canadami Issittumi siunnersuisoqatigiinni aallartitaq aamma suleqatigiissitaliortoqarmat isumalluaqaaq. There may not be a problem now, but unresolved. Imaassinnaavoq ajornartorsiutaanngitsoq, kisiannili aaqqiissuteqarfigineqarnikuunngilaq. Siunissami ajornartorsiutinngorsinnaavoq, taamaattumik aaqqiissuteqarfiginissaat ajunnginneruvoq, soorunami toqqissisimasumik suleqatigiilluarluni. Suleqatigiilluarnerullu aqqani naalagaaffiit tamarmik pisussaaffeqarput. Peaceful collaboration, and there's commitment on both sides to do that. Tartupalulerngusaaneq nunarsuarmi sorsunnerit eqqissisimanerpaatut immaqa taaneqarsinnaavoq. Illersornissamik suliaqartut Canadameersut Danmarkimeersullu tartupalummut paarlakaajaallutik ilisisarput. Canadamiut whiskymik erfalasuminnillu ilisisarput, danskillu snapsimik erfalasuminnillu ilisisarlutik. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen Kinamit sanaartugassanik suliassinneqartartut nunatsinni mittarfiliortinneqarnissaanut mianersoqqussuteqarpoq. Lars Løkke Rasmussen Politikenimit apersorneqarluni taama oqarpoq. Mittarfiliortiternissamut taama amerlatigisunik aningaasaliinerit nunanut allanut tunngasunut politikkimut attuumassuteqarsinnaapput. Danskit kalaallillu naalakkersuisuisa oqaluuserisinnaasaannik. Lars Løkke Rasmussen aviisimut oqarpoq. Løkke naalagaaffeqatigiinneq pillugu apeqquteqaat aallaavigalugu Folketingimi tallimanngornermi ulloqeqqannginnerani oqallittoqarnissaa sioqqullugu taama oqarpoq. Løkkep ilanngullugu oqaatigaa tamassuma naalagaaffeqatigiinneq pillugu Savalimmiuni ungasinngitsukkut ataatsimeeqatigiinnermi oqaluuserinissaa qilanaaralugu danskillu mittarfissanut aningaasaleeqataasinnaanissaanut periarfissaqartitsilluni. Kunngissaq Frederik aqagu 50-inik ukioqalissaaq. Tamannalu malunnartinniarlugu Tele-Post immikkut ittumik frimærkimik saqqummersitsissaaq. Kunngikkormiut assiliisuata Sten Brogaardip frimærkimi assitaliussassamik kunngissaq assilivaa. Tele-Postimi ineriartortitsinermut pisortaq Allan Bertel Frandsen tusagassiuutinut nalunaarummi nassuiaavoq. Frimærke kunngissap inuuissiornerani saqqummertussami kunngissaq nunatsinnut tikeraaraangami atortakkaminik annoraaqarpoq. Nunanit allaniit filmiliornerup silarsuaanut saariarta nuna, oqaatsit, inui pinngortitarsuarlu ilisimanngisaq ornissallugit aalajangerpoq. Angut pineqartoq qallunaajuvoq angajoqqaami naasorissaasutut illuannit kingornussisussatut isumalluutaagaluarluni. Taassumalu nunatsinni misigisai pillugit piviusulersaarut aamma filmiliatut suliaasoq Midt Grønland ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Pingaarnertut inuttaasoq Qanoruumiit oqaloqatigaarput. Anders Smedegaardip narsaateqorsooqqissut, kammalaatit ilaquttallu sungiusimasaq qimanniarlugit ukiut marluk matuma siorna aalajangerpoq. Du har jo overhovedet ikke nogen undervisningserfaring, vel? Ikke rigtig. Angajoqqaami naasorissaasutut illuat kinguaariinni arfineq-pingajulluni kingornutassaralugu allarluinnarmik misigisaqarusukkami Tunumi nunaqarfiit ilaanni ilinniartitsisunngoriartorami. Dealerilaamullu taamani tikikkami eqqaamalluarpaa. Jeg hedder Anders Smedegaard. Mit første indtryk, jamen, Qanoq isikkoqarnera paasiniarneruara, takusannulli tupalaarpunga. Illut aserfallassimasut nunaqarfimmut pigama siumukkama ilagaat. Børnene, de er håbløse. Filmimi oqaluttuaq taama aallartippoq. Anders Smedegaardip dealerilaami pinngortitarsuarmut inuinullu qanillatulernera assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagaqarfiuvoq. Imertartarnissaq, orsussamik nammineerluni isumaginnittarnissaq, allallu nammineerluni suliassat unammillernarnerpaasussatut tusartarsimavai. Taakkuinnaanngillalli. Jeg kan lige så godt tage hjem. Så tag hjem til Danmark. Skide røvhul. Det, at det er Østgrønland, jamen det betyder også, at det grønlandske Tunumiikkatta, tunumiusut oqaatsit, kitaamiut oqaasiinit allaanerusut atorneqarput. Paasinerorusullugit ordbogimik quppersiinnarsinnaannginnera unammillernarnerpaanikuuvoq. Taamaappoq aamma atuartitsininni. Anders Smedegaard angalasareersimagami tikitanut naleqqussarluarsinnaaneq ammaffigisarpaa, tamannalumi pingaaruteqarluinnarpoq. Og jeg tror, det har hjulpet noget på, at Naleqqussarfigalugit pilernera akuerineqarneruninnut iluaqutaasoraara. Imaattanngilangami ilissi kukkullusi iliorpusi. Ileqqut ilikkariartornerini pisinnaasara tamaat naleqqussarfigaakka, taamaaliortariaqarpungami. Pingaarnertup inuttaasup filmiliortoq Frankrigimioq Samuel Koladae dealerilaaliannginnerminili naapippaa. Filmiliortup Anders Smedegaardip nammineerluni naapitassai allallu misigisimasai filmiliarerusullugit taamani aalajangiusimareerpaa. Han kommer med det udspil om Pilersaarutini qanorlu iliornissani saqqummiuppai. Malinnaaffigerusummanga pissanganartippara. Aammami isiginnaartitsineq filmillu pissanganartittuaannarnikuuakka. Namminerlu peqataanissara nuannerunartillugu. Hvad så, vil du stadig gerne tilbage til Danmark, eller? Anders Smedegaard tunumiinnermini unammillernartunik arlalinnik nuannersunillumi nalaataqarpoq. Suli dealerilaami najugaqarnerpaaserusukkukku filmi Midt Grønland takusinnaavat. Filmi Nuumikatuami Ilulissani Sermermiuni Sisimiunilu Taseralimmi ulluni makkunani takutinneqarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip una allagaq Korea Vannerlermi politikkikkut suuttuusumut Kim Jong-unimut ippassaq nassiuppaa. Allakkami tassani oqaatigaa oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarluinnartumik naapinnissartik taamaatiinnarlugu. Ullumikkulli tassa akunnerit 24 qaangiummata USA-p præsidentiata Donald Trumpip isumaa allanngorsimavoq. Maannami angutit marluk pissaaneqarluartut Singaporemi juunip ulluisa 12-aanni naapeqatigiinnissaat piviusunngorsinnaasoq USA-p illersornissamut ministeriata James Mattisip TV2-mut oqaatigaa. Taamaasilluni oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarluinnartumik naapeqatigiittoqarsinnaanissaanut nunarsuarmioqatigiit suli neriuuteqarsinnaapput. Ullaaq sineriak tamakkiusavillugu inuit suli sinillualeruttorlutik nipiliortunit itersarneqartut ikigisassaasimanavianngillat. Meeqqat atuarfiini 10. klassini atuartut ullumikkut naggammik atuarput. Tamannalu atuartut angajoqqaavisa ilinniartitsisuisalu ukiuni kingullerni malunnartinniarluartalersimavaat. Ullaaq nalunaaqutaq arferngup qeqqarpoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani 10. klassimi atuartut nipilioqalutik illoqarfimmi aqqusineq tamaat angallavigissallugu aallartipput. Ullaaq illoqarfik kaajallapparput ilinniartitsisugut aallugit. Nipiliorfigalugit. Qummukajaaqarimmalli ilungersunalaarsimavoq. Nuann' qasunnaq. Assut. Niukkasajupput. Sooruna? Pisunnikuunermut malersuillutalu tamakku. Tasersuup Atuarfiani soqaararmeertussat 37-usut ilinniartitsisutik tamaasa aqqusaartoriarlugit ingerlaaqatigisarpaat. Ullaaq tassa pisarnertut itiaartukuluuvunga. Piariarivillunga tassa matuma utaqqivunga. Kasuttorniariarta tassa ammaappakka. Ukiorpaalunngortunilu taamak misigisaqartarami sungiussimavaa. Ajunngilaq, tassa pissusissamik isiginaratsigu uagut. Arlaleriarluta misigittagaqarfigilerlugu. Siullermik pissanganartarnikuuvoq. Atuartut ullaaqalaakkut ingerlaaleraangata angajoqqaat aamma nakkutilliisutut ingerlaaqataat titaqartalersimapput. Atuarlutik ukiorpassuarni atuarlutik naggataaraangamik tassa taamatut kinguneqartarami. Nuann'. Ingammik ernittaqqaatimik naggataartitsilluni nuann'. Ernerput angajulleq soraarummeerami ullaarli tallimat qeqqanut massilluta prinsesseqarpiaanni peqataajartoq. Meeqqat atuarfianni atuartut naggataaraangamik taamak iteriartitsisarnerat angajoqqaajusut aamma ajoquffissaqartinngilaat. Tassa Qaqortormi tamarmik iterniassammat meerartagut naggataarmata. Kikkut tamarmik itissagami, sinitseqassanngilaq. Nuanneqaaq angajoqqaat nakkutilliisut inissisimavugut angalaartut. Atuartullu illoqarfimmut allamut ilinniariartortussanngoramik pissangapput. Uiloq efterskoleriaqqaasimaarpoq. Pissanganaq. Pissanganaq. Suna pissanganaq? Atuariarnissaq allanut angajoqqaat ilaginagit. Naggataamik atuartut ingerlaaqatigiittut uani takusagut atuarfik suli naammassivinngilaat. Allattariarsornermummi misilitsereernikuugaluarlutik sapaatip akunnerata tullianiit oqaluttariarsornermik aamma misilitseqartaartussaapput. Nunarput tamakkerlugu misilitseqartaartussat maanngaanniit iluatsitsilluarnissaanik kissaappagut. Misilitsinngikkaluarluta uagut aamma uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq naammassinialissavarput. Eqqaamallugulu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unnugiaq uani kanalimi aallakaatissagatsigu. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.